My people, una welcome to today tori o. Na Radio Ojo and television na una dey listen to. Make una no forget say yesterday we drop one video give una wey one Joy allege one pastor wey e name be Pastor Emma Adeogun. When e talk say e be carry am, dem wan go do underground work, but her head no come gree, her head come strong pass wetin e wan go use am take do. So the matter na, e don cast o, e don wasakpo, kasala don burst, everywhere don scatter. Now, this Joy now, e don dey talk say wetin Pastor Emma put for her body, e say the thing don dey affect am. And now, make una no forget, Pastor Emma still talk say e never see Joy for the past 17 years. Now, who we wan come even believe sef? The whole matter, e get as e be o, my people. In fact, make we even watch the video sef. Make we see wetin Joy even talk by herself. Emma, see your name for my hand o. This one na your name. See your name and my name for my hand. Emma, I go scatter this egg. These two egg wey dey with me so, I go scatter am. The battle line have just been drawn. The thing wey you comot for my body dey worry me o. Emma, you from Côte d'Ivoire deceive me reach Nigeria. You from Nigeria carry me reach Ogun State, say na program we dey go for. We reach there, Emma. You say if you no take the advantage of me, you no go help me. Emma, I submit to you, but now I dey make this video make the whole world see am o. Emma don buy market wey e no go fit. Emma lie say e no see me for eye for the past 17 years. Emma say me and her no travel together. Emma say e no promise me money. Emma say e no ma take disadvantage of me. Emma, you say you no even ma see me for eye for the past 17 years. Emma, you don buy market wey you no go fit pay. The thing wey you comot for my body dey worry me o. I dey make this video make the whole world see am o. Emma, see your name and my name for your hand o. I wan scatter this egg for this water, you no go know peace. And anywhere wey you go go, make dem fight for you, dem go tell you say e no go fit work. I don summon you give water. No native doctor go fit solve your problem. You see all those altar wey you dey climb, dey preach the word of God. I know say most of the altar wey you dey climb na fake. But Emma, as from today go, if you climb original altar, altar of God will judge you. Emma, this one na the beginning of our matter o. Emma, you say you no see me for eye, not to talk of say we travel together. Emma, you say for the past 17 years you never see me. Emma, you say everything wey I dey talk say na lie. Emma, you don buy market wey you no go fit pay o. Emma, I carry your matter come this river. This river go fight me and you matter o. Emma, you from Côte d'Ivoire deceive me reach Nigeria. You from Nigeria carry me reach Ogun State, say na program we dey go for. We reach there, Emma. You say if you no take the advantage of me, you no go help me. Emma, I submit to you, but now you dey deny me. Shey you tell me say you strong, say you no get the native doctor wey you no sabi? But I go let you know say native doctor dey. As you take strong pass me for now, na so native doctor dey wey still strong pass you. You dey hear me so? You get backup o, you get money, but Emma, I go show you. I no go just let this matter die like that. You no go fit spoil my name, take disadvantage of me, spoil my image, then you go expect me say make I rest. I no go rest. Emma Adeogun, I go drag you. Wear your trouser well o. If na belt you wan take hold am, if na rope you wan take tie am, if na peg you wan take hold am, make sure say you wear your trouser well, because when I go drag you, when I go drag you, you go know say yes, I be small pikin. But pikin dey wey dem dey born with teeth, na that type na I be. For this thing wey you do me, I wan just let una know say make una get ready for me. Emma, Emma Adeogun, get ready for me. I no go just end this matter like that. Let's assume say as me and you travel go that place, the money wey you promise me, as I come back home after 3 days, I die. You for come give my mama that money make e take take care of my children. But wetin you plan no work. Na im make you no give me the money. You no know say my head strong pass your head. Emma, get ready for my war o. I dey come. Emma, If the whole world no hear our history, call me bastard. The whole world, ITV go carry me and you matter. I dey knack chest, ITV, EBS go carry our matter. Our matter go become history for our family. Na me talk am. Me and you matter go become history wey be say generation to come go hear am. I go show you. I go tell you say you no be. If una like, make una believe me o. If una like, make una no believe me. But I wan just let una know say at a time, una go believe me. If una no believe me today, una go believe me tomorrow. By the time wey different thing go start to dey happen for Emma life, Emma go naked cry out. Emma, you go kneel down beg me. You go cry to the world say, "Make una help me beg Joy. Wetin Joy talk na truth." Emma, for this thing wey Emma do, you come deny say you no even ma see me. Na that one come pain me pass. Say me and you, we no travel together, Emma. All those your useless church member, I wan ask una, una pastor no travel April? Una pastor no travel on the 26th of April, Monday, come come back on the 1st of May, Saturday 1st? Eh? Una pastor no travel? As pastor no get sense, na so church member no take get sense. Emma, wetin you carry me go do for Ogun State? The ritualist no work for you, na im make you no give me the money. Let's assume say e work, maybe my enemy die after 3 days. You for bring that 2 million come outside, make dem take take care of my children. Emma, na your own cousin na im the native doctor tell you make you take do, abi? Emma, see scan wey I go carry. As belle dey worry me, after I don comot for where you dey finish. Emma, see scan wey I go carry. Emma, you never talk wetin you go use me do o. Emma, you never talk am o. See scan wey I go carry few weeks ago. Emma, come talk wetin you use me do o. Emma, Emma, I go hold you responsible. I go drag you. I go drag you. You go talk wetin you comot for my body, wetin you comot for my belle. I go drag you. You never see anything. Shey you say you no see me for the past 17 years? Say you no see me. You go see me na. You go see me. I no wan hear say Joy get wicked heart o. I no wan hear say, "Ah, Joy, this thing wey you do your uncle, e no good o." Na Emma first start. Na where I dey dey manage my life, Emma call me say make I come Nigeria, he wan sponsor me go Canada. For those of una wey be say una no get sense, una dey put me wrong, una dey comment nonsense. Na where I dey, I dey jeje dey manage my life. Dey manage my life, Emma tell me say make I dey come Nigeria, say he wan sponsor me go Canada. I reach Nigeria finish, Emma say he get program for Ogun State. Say make we gather go, make we go pray. Say make I no let the family member know, make dem no come go put hand, make the journey no work. I reach there, Emma say he no go carry me go Canada again, na 2 million he go give me. Make I for take start business, make I for fit take care of my children. If only if I go submit. If not, anything wey I see for the place, I go bear am. Emma, I don submit o. Thank God, I come outside alive. Money you no give me. Now you dey deny say you no see me. You no get sense. You never see anything. If una like, make una believe me o. If una like, make una no believe me. But I wan just let una know say at a time, una go believe me. If una no believe me today, una go believe me tomorrow. By the time wey different thing go start to dey happen for Emma life, Emma go naked cry out. Emma, you go kneel down beg me. You go cry to the world say, "Make una help me beg Joy. Wetin Joy talk na truth." Emma, for this thing wey Emma do, you come deny say you no even ma see me. Na that one come pain me pass. Say me and you, we no travel together, Emma. All those your useless church member, I wan ask una, una pastor no travel April? Una pastor no travel on the 26th of April, Monday, come come back on the 1st of May, Saturday 1st? Eh? Una pastor no travel? As pastor no get sense, na so church member no take get sense. You no go know peace for your life o. As from today aspect, as you deny say you no see me, me and you, we no travel go Ogun State, April ending. Emma, you no go smell peace for your life. Na me talk am. You no go smell peace for your face, your life. All the days of your life, na so so cry, na you go dey use am dey cry. If only I lie against you, Emma. If only say wetin I talk na lie, na you go take go free. But if wetin I talk no be lie, you come deny me, say you never see me for the past 17 years, say you never see me. Emma, it shall not be well with you. It shall not be well with you. You go dey from one problem to another, one problem to another, one problem to another, until you confess to the world wetin you do. I no go rest. Me, I no go rest. All our comments, all wetin we dey talk, e dey my phone o. No forget o, our chatting dey with me. Picture, despite say me and you, we no take picture together, but picture wey I use my iPhone wey you hold take snap picture, iPhone 7 Plus, wey you hold take snap picture, Emma, you deny say you no see me for eye. Emma, you no go know peace o. By this time next year, go write today date when I take do this video. By this time next year, you go dey problem wey pass this one. For those of una wey dey comment nonsense, say I lie, I wan just do this thing, make I take dey popular. Una no get sense. If I wan dey popular, na for this kind thing. Na for this kind thing na I wan take dey popular. As e be say una sense na anus e dey, una no dey think before una talk. Eh? Una go just dey vomit rubbish for matter wey no concern una. Make una sit down, make una think wise. Na person pay me make I blackmail my own uncle. How much? How much person wan pay me when I wan take spoil my own family name? Emma, you dey deny say you no see me, say me and you we no travel together. Emma, motor wey go kill you, dem no go see your dead body pick. I dey talk am with pain. I just dey read comments, dey see all the old rubbish wey una dey talk. I know say yes, in a thing like this, everybody no go fit support me. People dey wey go support me, people dey wey no go support me. But if una get sense, una go know say I no go fit blackmail my own uncle. I go come put life for im head. Can you imagine? For this kind thing, I go just sit down, sit down. I no see wetin I wan do. I go say I wan put this kind life for my own uncle head. My uncle dey deny say he no see me, say for the past 17 years, he never even see me. Not to talk of say me and am we travel together. And una come true true believe. He wan talk, he say me tell am make him borrow me money. He no see the money borrow me. Na him make me come dey do am this thing. Una no get sense. Una no get sense. Person go say borrow me money. He no see the money borrow. I go come begin to dey talk all those things out. Say na wetin happen. Na me first put the money for him pocket. Na by force to borrow person money. Una dey comment rubbish. I dey watch Maureen video wey he do. Live video wey he do with am. My uncle dey swear. Hey! Make una ask Emma say where he travel go April 26 on Monday. When he come back May 1st on Saturday, all those im useless church member wey dey support am, na dem really talk am say na goat dey follow goat waka. So e no go pay me if una support una pastor. But wetin I wan just let una know be say as una dey support am, make una dey ready to carry swear o. Make una dey ready to carry swear, because me, I go try my best to make sure say I frustrate that man for this thing wey he do. You do one, that one never finish you, you come dey lie. Emma, you dey lie say you no see me. Say for the past 17 years you never see me. Emma, you dey swear. Emma, you dey climb altar of God, dey preach. Even if your own altar no be original, at least people dey invite you go their own church, go climb altar. Emma, altar of God go judge you. Altar of God wey you dey climb, dey call the name of God. The name of God go put you for trouble. You go frustrate. Emma, you no go know peace for your life. You no go know peace o. Emma, you no go know peace. You no go know peace. I repeat. I lay curse upon you with this pain you put me to. My people, una don watch the video now. In fact, which person you wan come believe now? Who we wan believe for inside the matter? Joy now, he don dey paro say he and Pastor Emma, he say e go set for the two of them. He say the thing don even set for the two of them. He say the thing wey he put for her body now, e don dey affect am. Who we wan believe? Who we wan believe for inside this matter now? My people, make una drop una comment for una comment section. Although we know say the thing, the matter, e get as e be o, but at least we wan still hear una own comment. Because people now, they don dey talk say for the comment section, they don dey talk say Joy, if you no like wetin Pastor Emma go use am take do, e for no dey talk like that. Because say the parole now, e no come work. That is why she dey talk like that. Some people dey blame her, some people still dey support am. But we wan hear your own comments. No forget to drop your comments for our comment section so that we go still hear wetin you still feel about the story. Alright guys, thank you so much for watching. Please subscribe to our YouTube channel, click on the bell notification icon, follow us on Facebook, on Instagram, and we promise to hit you with the latest of news, gist and entertainment. Remember, it's Radio Ojo and Online TV. Stay safe.